Олоҥхоһыгар кэллибит Турцияҕа эҕэрдэ. Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Saha Yeri Seyahati video serimizin bu 6. bölümünde Yukarı Vilyuy'de 15.si gerçekleştirilen Olonka Isahı'nın Saçı Bayramı'nın güneşi karşılama seremonisi görüntüleri yer almakta. Onun öncesinde bir Ohokay yarışması yapılıyor müsabakası. Şöyle ki Ohokay dansı Sahayakut Türklerinin geleneksel dansı. Güneşin hareketi yönünde bir çember halinde kol kola girerek e, ağır adımlarla veyahut biraz seri adımlarla yapılan bir dans. Şeklen baktığımız zaman halaya benziyor. Fakat bir söz söyleyici var. Sahayakut Türkçesinde ifade etmek gerekirse Darhan Etetçi dediğimiz. Bu kişinin söylediği sözü tekrarlıyorlar. Esasında bu bir arada olup bir araya gelerek yapılan bir ibadet. Çünkü Ohokay dansının sözlerini incelediğimiz zaman genelde iyi niyetler, dilekler, kazadan beladan uzak durma gibi sözlerin olduğunu duyabiliyoruz. Benim çok keyif aldığım bir dans. Sayakut Türklerinin gelenekleri içinde en çok sevdiğim gelenek de diyebiliriz belki. Arkasından güneşi karşılama bayramı başlıyor. Bu arada bu bayram e, Yukarı Vilyuy vilayetinde bu bayram Vilyuy Nehri'nin kenarında saha yerinde yer alan en uzun nehirlerden biri olan Vilyuy Nehri'nin kenarında yapılıyor. Oldukça rüzgarlıydı bizim yaptığımız gün. Kışın buz tutan, üzerinden arabayla ve hatta tırlarla, tonluk tırlarla geçmek mümkün olan e, nehrin içinde yazın yüzebiliyorsunuz. Bu anlamda da gerçekten sahaların ifade ettiği gibi masal dünyası gibi bir dünya. Ardından güneşi karşılama seremonisi başlayacak. Bir algızçıt, duacı, sağına ve soluna sıralanmış çocuklarla birlikte dizilerek duasını ediyor, ateşini yakıyor, saçısını sunuyor ve güneş doğduğu zaman güneşin huzurunda eğiliyoruz. Böylece güneşi karşılama seremonisi de ritüeli de tamamlanmış oluyor. Bu videoda hem Ohokay dansından görüntüler hem güneşi karşılama seremonisinden görüntüler izleyeceksiniz. Онньон көрүлэнге кэллиэм Кэллэнже кэллэ Күндү ийэбэр барахсан Ийэм барахсан Үрдүк кэрэ аатыгар Сүгүрүйэн тураммын Сүгүрүйэн туттаммыт Уруй халтылларын Уруй халтылларын Эттэ туруом оҕолор Эттэ туруом оҕолор Эһэкэйдэр эһэкэй Эһэкэйдэр эһэкэй Оһокэйдиир оһуокай Оһокэйдиир оһуокай Быйылгылыр сылларбыт Быйылгылыр сылларбыт Улуу саха норуотун Улуу саха норуотун Кэрэ бастыҥ сылынан Кэрэ бастыҥ сылынан Биллэр Биллэрэхтэн тураллар. Биллэрэхтэн тураллар. Аттыломыйа ылбыппыт. Аттыломыйа ылбыппын. Көҥүл босхо барбыппыт. Көҥүл босхо барбыппыт. Сайдыы кэллэр суолугар. Онньон көрүлэн дьэ кэллиэм. Көрүлэн дьэ кэллиэм. Күндү ийэбэр барахсан. Күндү ийэм барахсан. Үрдүк кэрэ аатыгар. Үрдүк кэрэ аатыгар. Сүгүрүйэн туттаммыт. Сүгүрүйэн туттаммыт. Уруй халтылларын. Уруй халтылларын. Этте туруом оҕолор. Этте туруом оҕолор. Эһэкэйдэр эһэкэй. Эһэкэйдэр эһэкэй. Оһокэйдир оһуокай. Оһокэйдир оһуокай. Быйылгылыр сылларбыт. Быйылгылыр сылларбыт. Улуу саха норуотун. Улуу саха норуотун. Кэрэ бастыҥ сылынан. Кэрэ бастыҥ сылынан. Биллэрэхтэн тураллар. Биллэрэхтэн тураллар. Аттыломыйа ылбыппыт. Аттыломыйа ылбыппын. Көҥүл босхо барбыппыт. Көҥүл босхо барбыппыт. Сайдыы кэллэр суолугар. Барыннаскал! 53 dakika boyunca Aykal. Ohokay dansını Aykal! Aykal! idare etti. Ohokay Darhan Eteğçi adı verilen Сунтар Dur! Түбэй нэһилиэгиттэн Евсеев Михаил Михайлович Кураҕай түһүлгэтигэр киирэн бу олоҥхо ыһыаҕын Дархантан дарханнар күөн күрэстэрин арыйдыбыт. Бу билиҥҥи бастакы этээччи Кураһаай бүөн үс мүнүүтэ бүөн биэс hökүндэ эттэ. Халҕыы Эһиги далганнар буолуҕатта. Видео уста булбу. Көмүскэс санаалаах күн өркөн дьонноро. Урааҥхай саха удьуордара самаан сайын талаллыыта, үгэн куйаас түһүүтэ, унаар түмэппит түптэни уматтыбыт, тоҕойдоох сэлэни тургуттубут, арыы тыа курдук араҕас чэчири айгыраттыбыт, чөҥөрө чүөмпэ курдук дьирим түһүлгэни тартыбыт. Көрдөһөн айыы хара оһол-моһол куһаҕан дьай саха бүрүкээбэтин туһугар алгыс этиллэр. Сиэр-туом ыытыллар кэмигэр илин аартык уонна алтысчыт суолларын быһа үөспэппитин көрдөһөбүт. Үрүҥ күммүт маҥнайгы сардаҥалара түһэр суолларын быһа иниҥнэххэ. Күн тахсар кэмигэр улахан алтысчыт уонна арыалдьыттар хамсаныыларын үтүгэн тэҥҥэ уруйдаһан, айхаллаһан иһэрбитигэр көрдөһөбүт. Сахалыы сайаҕас санаатынан уран-хайдыы уран куппутунан алгыс тылыгар олорсон үрүҥ күммүтүн көрсүөҕүҥ, ийэ куппутун иччилиэҕиҥ, ор куппутун буоһатыаҕыҥ, салгын куппутун сандаардыаҕыҥ. күндү дьоно, үбүлүөйдээх уон бэһис Олоҥхо ыһыаҕын биир дьон бука барыгытын сиэр-туом ыытыллар түһүлгэтигэр чугаһыыргытыгар ыҥырабыт. Күөх түптэни унаарытан, үөрдүү сытын кэччилэтэн, унаар күөх буруону унаарыччы тардан, аан ийэ дойдуну түлүк түүлүн уйгуурдан, кир-хах, куһаҕан санаа киирбэтин, хоп-сип, ыраас Арчылаан ыраастанан, үөрүүбүтүн үрдэтэн, туоммутун ыытарга айыыларбытыттан, иччилэрбититтэн көрдөстөхпүт буолуохтун. Ытык кырдьаҕастар, күндү бар дьоммут, бүгүн ытык күн, бүгүн үөрүү күнэ, олоххо ыһыаҕын ыһар дьоллоох Ага. Сөп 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 аа. Киирэбин да баһаалыста видео устабын. Бар дьоммут, үтүө ыалдьыттар, бука бары сүһүөхпүтүгэр туруҥ, илин диэки хайыһан, илгэлээх халлааммыт илин эҥээриттэн аламай маҥан күммүт көмүс мэһиин Күлүмүрдээн тахсарын көрсүөҕүҥ. Аҕыс халлааҥҥа аан ийэ дойдуну айбыт, тоҕус халлааҥҥа толору олохтообут, үүс аас хайыкалаах үрүҥ ааркыгын иһэкэм, эн барахсан эппит тылгын, үтүө мааны санааҕын ситэрэн, эйиэхэ икки тахтааҥ аатыттан сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, Олдуктаах поэт хоҥкуйан алгыс тыл аныыбытын көҥүллээ. Уруй тускул! Тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Орто туруу бараанын ойдуҕоотун хаантын олохтоммут олоҕу Чыҥыс хаантан ыйаахтанан чиҥэтиллибит дьылҕаны үс саха барахсан үгүс үйэлэр тухары үөһээ халлаанын астыыр үтүө санаатыттан сиритэн дьон-сэргэ үтүө өттүн көрдөрөн кэллибит. Уруй туску! Туску! Уруй туску! Уруй туску! Сэттис халлаан симсигэр сибиэдин үөскээбит, сирдээх халлаан үөскээбит араас кубаҕаны түптүрү барытын туох гынарга анаммыт сыйдааһын барахсан айылҕаҕын харыстаа, арчылаа, эн ааккар үтүө дьоһуннаахтар биһиги эмиэ икки тахха үс ыйдаах төрдүс таахтаспыт буоллун. Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Айылҕа барахсан айыллыбыт күнүттэн саҕалаан икки атахтаахха эмиэ сирэйдээххэ төрөөбүт күнүттэн төлкөтө, дьылҕата, анала туох баара барыта арчылана туруохтаах, аньыыһыттаах буолар. Кинилэр ааттарыгар Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Тускул! Айылҕаттан айгырыылаахтар, анал дьылҕалаахтар, көрбүөччүлэр, билгэһиттэр, улуу уустар, доҕотторуттар, олоҥхоһуттар, биһиги барахсаттар айылҕаҕа киирбит аналын толороммут, икки атахтааҕы иннинэн сирэйдээх кэнэҕэһин да кэнэҕэс араҥаччылыы туруҥ! Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Айылҕа барахсан айбытынан аттынан этэр буоллахха икки атахтаах дьон сирэйдээх кэнэҕэһин да кэнэҕэс киһи буолар туһугар үс халлаан айбыт үрдүк айыылары анаабыт дьаһалларын толорооччу Хотой Айыы эн биэрбит дьылҕам биһиэхэ эрэллээх доҕор буоллун. Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Үс халлаан үтүө айыыта күн дьөһөгөй барахсан Эйиэхэ наар туруорбут сэргэлэргэ эн оҕолорун кэлэн сиэллэрэ сэлбиэтинэ тоҕуллара күлүмүрдүү турарыгар кэнэҕэһин да кэнэҕэс икки атахтаах эйигиннэн тирэхтэнэн дьоһуннаах олохтоннун соргулаах буолуохтун күн дьөһөгөйгө уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Ытык мааны айылҕам барахсан эһиэхэ күлүмүттүүн күөнэ көҕөрөн көстөр көстүүтэ эдьээй эстэйиим барахсан эппитин курдук толоруллан айылҕаҕа харыстанан аан дойдум арчылана туруга туруохтун эдьээн айахсы кэлиибитигэр айыыппыт аатыттан уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Икки атахтаах анала иллээх-эйэлээх буолан, уоллаах кыыс барахсан уохтаах тапталлара уратытык биллэн, улаан буруо алаһа дьиэтэринэн арчыланан бардахпытына, Анюха кэнэҕэһин да кэнэҕэс кэскиллээх буолуо! Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Уруй тускул! Самныбатын саргыбыт сахалар олохпут туругурдун!